Buenos días a todos, buenas tardes, buenas noches. Nos trajeron un Lexus IS 250. Al parecer da la marcha, pero no enciende el vehículo. Solo hace como que va a arrancar, pero no arranca. Ya hicimos todo el procedimiento de revisión y al parecer la computadora no sirve. La computadora parece que recibió agua y está mojado los pines. Está la computadora. Están sucios los pines de la computadora, entonces por dentro está quemada. Da de estar, pero no enciende. Entonces lo que hicimos fue llamar a un técnico de computadoras para que viniera a programar una, pero al parecer no le quedó y lo único que hizo fue darse a la fuga. Que no quedó y que iba a regresar, pero ya ni sus luces. Entonces buscamos un lugar en internet, una compañía, te mandan la computadora con un puerto de OBD2 y ya te da un procedimiento para instalarlo. Te da un procedimiento, ya tú nomás sigues los pasos y conectas un OBD2 pequeño que ya viene solo para instalar. Ya que lo instalas, abres el switch y las luces empiezan a parpadear. Lo dejas así por 30 minutos en lo que se programa solita y ahora vamos a ver si arranca. Eso es el problema de estos Lexus. Se les mete agua a la computadora y valió. Entonces, vamos a probar esta compañía, a ver qué tal sale con esta computadora. Siempre hay que ponerle un cargador para que el procedimiento de programación sea más certero y no haya fallo, que esté descargada la batería. Bueno, ahí les dejo otro problema de carros. El Lexus no quiere arrancar, unos cambian la bomba de gasolina, otros cambian bujías, pero hay que tomar en cuenta que donde va esa computadora cae agua y se echa a perder. Entonces, eso les dejo. Regresamos.